Aron, hún spilaði 10 metri í seriðinni í dag, bara fyrsti leikurinn í langa tíma, hvernig bara leiður? Bara mjög vel, ég hérna, að maður fann að kýla smá og koma inn á og þú veist, gott að koma aftur á laugardagsvöllinn, það er alltaf, maður á svo góða minningar hérna að þetta er alltaf eiga gott tilfinning og síðustu mánuðir hafa reynt það, þetta er alveg viðkennt það, það er búið að vera erfitt komið til baka úr þessum meðslum, þau eru búin að vera miklu verri en ég í bjóstu og já, þannig að þetta var, það var virkilega ljúft að koma aftur inn á og hérna og ná mínútum í kroppin. Og ætti að segja þetta við þægilegur sigur í kvöld, kannski aðalatriði bara svona fólimaðina að þróta á baka aftur? Já, við vissum það alveg fyrir leikinn. Þeir sem síðustu úrslit hjá þeim hafa verið bara nokkuð góð. Þannig að veist, við vissum að þetta kemur ekki til með að vera auðvelt en við vissum að við værum meira með boltan og við þyrftum að vera þolinmæðir að kreyfa boltan hratt og allt þetta típiska sko en mér fannst þetta bara að gera margar hluti virkilega vel í dag þó að þetta hafði kannski ekki verið fallegasti leikur þá fannst mér við komast í rytma eftir svona Já, eftir fyrsta markið. Þeir þetta sögulegt kvölda sem að Gylfi bætir markameti, hvernig var bara svona að vera og upplifa það? Jú, bara hann hefur reynst okkur vel og það gott að fá hann tilbaka eins og ég kom inn á fyrir leikinn á blaðamannafundinn. Hann gefur bara svona aukin gæði og þú veist, gefur búst fyrir þá strákar sem eru að stíga sín fyrstu önnur skref þannig að það er bara, eins og segja, það er bara virkilega ljúft og góð tilfinning að vera hliðin á manninu og hérna, hann á þessu sannlega skilið. Frábært, takk.